Hey, thanks for clicking in. It's Monica. Welcome. Hola, gracias por hacer el clic. Soy Monica. Bienvenidos. So today's video is going to be a review on the Viseart palette. This is the Dark Mattes. Este video va a ser una revisión de la paleta de la marca Viseart y esta se llama Dark Mattes o mates oscuros. The individual eyeshadows do not have names. Las sombras individuales no tienen nombres. I really wanted to try it out because of all the hype I'm sure you've heard of these palettes and how great they are. Yo quería tratar estas sombras pues porque todo el mundo dice que tan buenas son estas paletas, ¿verdad? Así que esta es la primera que compré. This is the first Viseart palette I've ever bought. Just to give you a little bit of a comparison as far as price. This palette retails for about $80, right? I also have the Lorac Pro palette. So esta paleta cuesta más o menos $80. También tengo la paleta Lorac Pro. Lorac Pro palette costs somewhere around $40, $45, something like that. Esta paleta cuesta por ahí como $40, $45. In order to equal the amount of product that you receive in this palette, you would have to purchase 3 of these. It would cost you 3 times as much. So rough math would be about $120, right? La cantidad de producto que hay en esta paleta, uno tuviera que comprarse 3 de estos para que sea la misma cantidad que hay en esta paleta. So ahí les da una idea. Comprándose 3 de estos, por ahí cuesta como $120. Just to kind of put the price in perspective. Para poner el precio en perspectiva, ¿verdad? Because to me that tells me that this isn't so outrageously expensive. Esa comparación me dice a mí que esto no es tan locamente caro. What I will say off the bat is that these shadows are better than any shadows I've tried, and of course that includes the Lorac Pro palette. Estas sombras son las mejores sombras que yo he usado y definitivamente son mejor que las de Lorac Pro. I do have some of these shadows on today. I have the light shadow all over my eye, and I have the darker brown shadow just on my lid. On my brow bone, I have a highlight from another palette, and I do have an inner corner highlight as well from another palette. El maquillaje que tengo puesto, la sombra que tengo en mis ojos ahorita, son estos dos colores. El café clarito lo tengo en todo el ojo y el café oscuro lo tengo nomás en el párpado. I'm going to go ahead and give you a close-up look at my makeup or at my eyeshadow. Les voy a enseñar mi maquillaje de los ojos, mi sombra cerca. I hope you could see that. Ojalá que pudieran ver eso. I did not use a primer when I applied my eyeshadow today, and I never use a primer. And these eyeshadows don't crease, and if they do crease, it's very minimal. Yo no uso primer cuando me pongo mi sombra. No uso un primer ahora. Y cuando uso estas sombras, no se me hacen ningunas líneas. Si se hace un poco de línea, es muy poco, casi no se nota. Hopefully you can kind of tell. I think there's a little tiny bit of creasing, but it's not very noticeable at all. Hay una poquita de línea, pero casi no se nota. Also, it doesn't transfer because I have hooded lids. My eyeshadow on my mobile lid will often transfer to my non-mobile lid. That doesn't happen with these shadows. It happens when I use the Lorac Pro though. También otra cosa con esta sombra, yo tengo el estilo de párpado caído. Así que normalmente cuando me pongo sombra en el párpado que se mueve, la parte del párpado que se mueve, siempre se pasa esa sombra a la parte del párpado que no se mueve. Y eso no pasa cuando uso estas. Sí pasa cuando uso la paleta de Lorac Pro. So I'll just close my eyes and let you take a look. I think there's a tiny bit of creasing, but not much. Me parece que hay un poquito de línea, pero no hay mucha. And no transfer. No hay nada que se ha pasado de una parte a la otra. And I've had this eyeshadow on for a few hours now. I would say, let me see what time it is. Yeah, I would say 2 to 3 hours. Yo he tenido esta sombra puesta como por unas 2 a 3 horas, más o menos. For me, that's enough time for it to transfer and decrease. I have very oily eyelids.
para mí eso es más que suficiente tiempo para que se hagan esas líneas y también para que se pase el color de mis párpados a la parte de arriba de mi ojo. Okay, so I'm going to go ahead and give you a close-up of the palette. So aquí está la paleta cerca para que vean los colores. And it looks like from back here, it looks like they're showing up pretty true to color. De acá atrás parece como que sí se ven en la cámara los colores igual que en persona. Okay, so now I'm going to go ahead and swatch the top row for you. Les voy a mostrar la primera fila a ustedes. And so that's from top to bottom. It's in the same order. So esa es la primera fila y están en la misma orden de arriba para abajo, igualmente de arriba para abajo. Okay, so now we're going to do this middle row. Ahora vamos a hacer esta fila de medio. So that's the middle row in the same order. So now I'm going to do the last row, which is this one here. Ahora voy a hacer la última fila, que es esta aquí. Okay, and so there is the last row, again in the same order. Y ahí está la última fila y en la misma orden. Okay, so those are the swatches. So ahí están las muestras. I forgot to mention before that I actually have some of these colors on the rest of my face as well. Se me olvidó decirles a ustedes antes que tengo algunos de estos colores en otras partes de mi cara también. So that's another thing. You can use these colors in different ways. Esa es otra cosa que puede uno usar estas sombras en diferentes maneras. This bright orange here, this light colored orange, I have that on my cheek as a blush. Tengo este color anaranjado, lo tengo en mis cachetes como rubor. I also applied it like I usually apply my blush, which is a little bit on my forehead and on my chin. Y me lo apliqué también como me pongo mi rubor normalmente, que es poquito en la frente y en mi barbilla. I also have some of this light brown one. I also have it on the perimeter of my face for a soft contour. Este café clarito lo tengo en las orillas de mi cara para hacer un contour suave. And then I have this darker one, again, for a soft contour right in my cheek here. You can kind of see like a bit of a shadow. Y también tengo este café oscuro aquí en mis cachetes para el contour. Allí, como pueden ver, como una poquita de sombra que tengo yo normalmente. I also placed the brown one on the tip of my nose for contour, which is what I usually do. También puse este café en la punta de mi nariz para contour, que es lo que hago normalmente. And also the orange that I used for blush, I did on the bridge of my nose as well, because that's what I usually do with my blush. Este anaranjado también lo puse en mi nariz, arriba de mi nariz, porque igualmente siempre así es como me aplico mi rubor. And then I also have this color here. Just ever so slightly on the apples of my cheeks. También tengo este color aquí, lo usé también como rubor y lo puse nomás en los cachetes aquí enfrente, pero muy poquito. These shadows are highly pigmented. I think you could tell with the swatches. Estas sombras realmente sí tienen mucho color. Pudieron ver con la muestra que les hice. I have to say that these colors are very blendable, highly pigmented. Estos colores, estas sombras sí tienen mucho color y sí es fácil difuminar con ellas. I will say that when you first apply the eyeshadow, if you're not used to the intensity of these pigments, you may have a hard time blending it out. It may get like a blotch where you first place it. So it is important to move the brush almost right before you place it so that you get a nice sweep of color. Lo que sí les digo es que estas sombras tienen mucho color. Si no tienen cuidado cuando se lo aplican, pueden ponerse mucho en un lugar y va a ser difícil difuminarlo. Así que lo que yo recomiendo es recoger poco y casi tocar la piel cuando ya uno está moviendo la brocha de lado a lado para que se riegue bien la sombra y se pueda difuminar más fácil. Because it kind of like just kind of grabs on really quickly
to your skin, which I personally like, but you just have to kind of learn how to work with them, but I really like it. Como que se agarran bien de la piel pronto, pero para mí eso me gusta. I really like that. I would not say that these are buttery, not that that's a bad thing. Yo no diría que estos se sienten como mantequilla, como dicen en inglés, que están muy suaves. No es que eso es algo malo. Just to give you a comparison in between these two, I'm going to go ahead and kind of swatch these on my fingertips and then kind of rub my fingertips so you can see. Voy a hacerles una demostración con estos dos, recogiéndolos con mis dedos. So I'll do the lighter ones. So this is the Lorac hand and this is the Viseart hand. So I'm going to go ahead and just smear them. So esta es la mano de Lorac y esta es la mano de Viseart. Y nomás los voy a regar para que tengan una mejor idea de cómo trabajan. Lorac. Viseart. So of course they're not the same colors, but for me, I can see, let me look at them myself. Yeah, I can see that these are so much more pigmented and stick to the skin. Obviamente no son los mismos colores, pero puedo ver, para mí en persona, puedo ver que los colores de la Viseart tienen mucho más color y como que se quedan más en la piel. The Lorac ones, to me, kind of like almost blend out to nothing. They don't, but in comparison, los de la paleta Lorac como que se difuman a casi como nada. No de verdad, pero en comparación a la Viseart. Hopefully that gives you an even better understanding of the texture and application. Ojalá que esto les den un poquito mejor entendimiento de la textura y cómo se aplican. One of the claims that the Viseart palette has on the back is that it has no fallout. That is not true. Una de los clamos que dice atrás de la paleta de Viseart es que no se cae nada de la sombra. Eso no es verdad. And I will show you. Les voy a enseñar. I'll do it again. Lo hago otra vez. I'll do it on another color so you can see. Lo hago en otro color para que puedan ver. And as you can see a little bit of fallout on the pan itself. Como pueden ver que hay un poquito de polvo suelto también en la sombra. So I'll blow it away. Lo voy a soplar. Now it's all gone. So there is fallout. So sí se cae. When I apply it on my eyes, I do have to tap it off every time. Cuando me lo aplico la sombra, sí quito el exceso cada vez. If I don't do that, I will get fallout on my face. Si no hago eso, sí se cae la sombra a mi cara. During the time I'm wearing it, once I'm done with my makeup, there's no fallout at that time. Después que ya me apliqué todo mi maquillaje, ya no se cae la sombra a mi cara. Solamente si no quito el exceso cuando me lo estoy aplicando. Only if I don't take off the excess when I'm applying it. So I'm going to do a point system when I do reviews from 1 to 10. Voy a usar un sistema de puntos del 1 al 10 cuando hago revisiones. I give this palette an 8. Yo le doy esta paleta un 8. Del 1 al 10 le doy un 8. The reason I give it an 8 is firstly because it straight claims that there's no fallout, and that is not true. So that's 1 point. I will take a point away for that. That's how I will do my point system. En primer lugar dice que la sombra no se cae. Eso no es verdad. Le quito un punto por eso, ¿verdad? The other point is taken away because how expensive it is. And I personally think it's worth it, but it is still an expensive palette. El otro punto se lo quito porque es una paleta cara. A mí me parece que vale la pena, pero la verdad es que sí es cara. So ese es otro punto. So that's why I give it an 8. So that's pretty good as far as I'm concerned. Everything else I have no problem with. I am actually thinking of getting another palette or maybe one of the smaller ones that have come out. Lo demás no tengo ningún problema con
con esta paleta. Hasta estoy pensando comprar otra. A lo mejor una de las más chiquitas que acaban de salir. So that is my review for the Viseart Dark Matte. I hope this was helpful. Esa fue mi revisión para la paleta Viseart Mates Oscuros. Ojalá que esta revisión les haya ayudado. Thank you so much for watching. Remember to subscribe if you haven't already. Muchas gracias por ver este video. Por favor, suscríbanse si no se han suscrito. Best wishes until next time. Siempre les deseo lo mejor y hasta la próxima.